Mizo Convention leader rao Deputy Minister Jishnu Debbarma bai malai ha de Agartala wo thanng ye Jampui no Regional Council ri souh yag naima ni Mizo kau no Tripura University yo kari naima. August tal wo nathi yo brao no Mizoram wo so ni phaimo keha pho thanng ya, tma hing khe brao saingmo, ri souh ya kon baoh ye. Tripura ni haphang houhgra Biplab Deb sao, nathi ni Bru rao no Tripura wo le tongnaima khe rimai nai. Taklai Hojagiri toi kormo South Tripura wo song yag nai, salthe 26 bai 27 wo October tal. Pathar Jamatia Delhi Supreme Court wo thanng ye nalsi ri ha Tripura wo NRC tuibi yag naima.